Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor. Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta Rezzak-ı Mutlak'ın yalnızca Cenab-ı Hak olduğunu bilenler. Hatta bu biliş sebebiyle rızık peşinden değil de Rezzak peşinden gidenler. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçen hafta Biri Bir Gün'de Musa Aleyhisselam'ın rızık bahsine dair bir menkıbesini paylaşacaktık. Fakat mevzu aldı başını Hazreti Süleyman'a gitti. Hazreti Süleyman'a gidince Hazreti Musa'ya borçlu kaldık. Şimdi borcu ödemenin vaktidir. Bu borç bahsi enteresandır. Bir gün sevdiğim bir hocam dedi ki, ya tanıdığımız bir Osmanlı bakiyesi, zarif bir zat var 70'li yaşlarda. Arada bir gelirmiş, dermiş ki efendi hazretleri bir 20 liranız var mı? Böyle mahcup bir şekilde. Tabii var efendim filan. Bana borç verir misiniz? Veririm diyor 20 lira. Gider. 2 hafta sonra getirir parayı ama bir hafta sonra gelir. Efendi hazretleri bir 50 lira borç verir misiniz? Sürekli bir borç alışverişi. Hadiseyi bize nakleden Hazret diyor ki, ya biliyorum böyle bir paraya ihtiyacı da yok. Fakat niçin arada bir gelip bu parayı istiyor merak ediyorum. Mahcup etmemek için de soramıyorum. Bir gün sordum diyor. Dedim ki durum böyleyken böyle. Hayır olsun. Demiş ki ah efendiciğim. İhtiyacım olduğundan değil de bir hadis-i şerif okudum. Neymiş o hadis-i şerif? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki bir insan ödemek kastıyla birisinden borç alırsa Allah o kişiye o borcu ödetmeden canını almaz. İhtiyacım olduğundan değil, ömrümü uzatıyorum efendiciğim demiş. Bak incelik, adam yakalamış. Şimdi gerçi bunu anlattım, iyi etmedim. Niye iyi etmedim? Geçen haftaki kıssayı dinleyen dostlar diyor, abi böyle kıssanın içinde kıssa, kıssanın içinde kıssa falan kafamız karıştı. Lan ben kafanızı karıştırmak için uğraşmıyorum ki. Bak çıkıyor geliyor oradan mevzu. Ben tam size bu defa kafanızı karıştırmadan direkt meseleyi anlatacağım. Merak etmeyin diyecekken daha bunu bile diyemeden meselenin birisi çıktı geldi öbür taraftan. Anlatabiliyor muyum? Bu iş şöyle. Bu da birazcık karıştırmak olacak da dur Hazreti Musa'yı bekletelim birazcık. Şöyle derler. Sohbetle vaaz arasındaki fark şudur. Vaaz konuşanın dilinden çıkar ekseriyetle, dinleyenin kulağına gider. Hadi vaiz efendilere haksızlık etmem adına şunu da söyleyeyim. Bazı irfan ehli vaiz efendilerin kalbinden çıkar, dinleyenin de kalbine gider. Ama sohbet işte o başka bir şey. Nasıl başka bir şey? Sohbet dinleyenin gönlündeki talepten doğar. Konuşanın dilinden dökülür. Eskiler derler ki, eskiler demeyelim ona kudema diyelim. Çünkü eski eskiyip gitmiştir de kadim olan her dem yenidir, bir köşede durur. Kudema der ki, dinleyen, söyleyenden arif gerektir. Niye? Bir hadis-i şerife işaretle bunu söylerler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki, Allah konuşanlara dinleyenin gönlündeki talep kadar hikmet ilham eder. Şimdi bazı meseleler gelip araya giriveriyorsa böyle, o araya hangi meseleyi nasıl sokuştursak diye bu fakir düşündüğü için değil de seyredenlerin gönlündeki bir talep, bir şey onu doğurduğu için. Şimdi böyle deyince de şöyle demiş oldum aslında. Ben sohbet ehli bir zatım. Yok ya haddimizi biliriz biz. Sohbet neresi, biz neresi. Neyse. Musa Aleyhisselam'ı çok bekletmeyelim. Bu defa direkt değil. Bazen öyle diyorlar. Direkt başka bir şey. Direkt. Sonunda T var. Direkt. İmam Hatip mezunları anlayacak ne dedim. Musa Aleyhisselam devletli otururken Cenab-ı Hak demiş ki ya Musa Firavun'a git. Musa Aleyhisselam da o zaman Şuayb Aleyhisselam'ın kızıyla evlendiği devir. 2 tane de Mevla güzel çocuk vermiş. Böyle az bir rahat etmiş. Artık koyun gütmenin 10. senesinde filan Şuayb Aleyhisselam'la böyle bir anlaşırlar. Şuayb Aleyhisselam der ki 8 sene bu koyunları güdersen kızlarımdan birini sana veririm. Ama bu 8'i ona tamamlarsan bu da bizim için iyi olur.
Musa Aleyhisselam da der ki 8 sene koyunları güderim ama ona tamamlayacağıma dair sana bir söz veremem. Fakat tamamlamaya gayret ederim. İrfan ehli bu iki peygamber arasında geçen konuşmayı ticaret ahlakının önemli bir yerine koyarlar. Başında neyse onu konuş. Anlatabiliyor muyum? Nitekim Musa Aleyhisselam aynı Şuayb Aleyhisselam'ın istediği gibi 8 seneyi ona tamamlar. İşte o 10. seneye doğru Mevla Musa'sına der ki Firavun'a git, tebliğ et. Şu evde çoluk çocuk var. Musa Aleyhisselam'ın gönlüne böyle bir zelle düşer. Şimdi ben gideceğim de çoluk çocukla ne yiyecekler, ne içecekler. 3 ay gideceğim. 3 ayda gelebilirsem geri geleceğim. Çocukların rızkı. Zelle peygamberlerin böyle ufak, ona haşa hata demekten Allah'a sığınırım. Tabir önemli. Ayak sürçmeleridir. Ufak sürçmeleridir. Allahü Teala Subhan olanın, noksan sıfatlardan münezzeh olanın bir tek kendisi olduğunu bize beyan ve ispat için ulul azm peygamberler dahil, Risalet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahil peygamberlerine bir takım zelleler yaptırmıştır ve biz de oradan bir şeyler öğreniriz. Şimdi bu işlerin kıyısından köşesinden haberdarı olan kişi bile rızkın Allah'tan olduğunu bilirken rızkun cedid ya müncedid demişler. Yeni gün, yeni rızık Mevla verir. Bunu bilirken haşa ki Musa Aleyhisselam bilmiyor olsun. Ama bir an kalbine bir şey düşmüş. Böyle çoluk çocuk ne olacak? Bu düşüşlerden bütün peygamberler bir şekilde yaşamış. Zorlandığımın farkında mısınız? Çünkü gönlüme bir şey hücum ediyor. Size söz verdiğim için o hücum eden tarafa doğru gidemiyorum. Mevzuyu anlat Serdar Tuncer diyorum kendime. Beni mahvettiniz. Beni bu hale siz getirdiniz. Anlatacağım. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın zellelerinden bahsedilir. Bir tanesi ve gallagat ebvabe ve galet heytelek. Kapıları kapattı ve hadi gel dedi. Hazreti Züleyha meselesinde az kalsın o da ona meyle de yazdı diyor Cenab-ı Hak. Hani kadın Yusuf'a karşı istekliydi Hazreti Züleyha. Yusuf da az kalsın ona meyle de yazdı. Rabbinden bir işaret görmeseydi. Rabbinden gördüğü işareti müfessirun, işari tefsirlerde şöyle ifade etmişler. Bu ola ki şudur. Cibril Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'ın suretinde gözükmüş ve Hazreti Yusuf'un göğsüne eliyle sert bir şekilde vurmuştur. Bir taraf böyle söyler. Bir başkası der ki yok, Yakup Aleyhisselam karşısına çıkmış parmağını dişleyerek sen bunu yapacak mısın gibi ona hiddetle bakmıştır. Şu. Bunu görünce diyor Yusuf Aleyhisselam vazgeçti. Sonrasında bu mesele kendisine sorulduğu vakit ben nefsimi temize çıkarmam deyişi, benim bir talebim yoktu deyişi bir zelle olarak Yusuf Aleyhisselam'ın hanesine kaydedilir. Mesela ikinci bir zellesi zindanda iki arkadaşla tanışır. Onlar kendilerine rüyalarını anlatırlar. Hazreti Yusuf tabir eder. Tabirin neticesinde hayatta kalıp kralın hizmetçisi olacağını düşündüğü kişiye döner ve der ki Rabbinin yanında beni an. Yani efendinin yanında beni hatırla. Allah'tan değil de arkadaşından bunu istediği için derler. O onu orada unuttu. Seneler sonra çıkar gelir. Bir başka zelle. Bir üçüncü zellesinden bahseder. Bir gün Yusuf Aleyhisselam anlatalım mı ya? Bir gün biri bir günde başlı başına böyle başlayalım. Yusuf Aleyhisselam'la başlayalım. Başka peygamberi misafir etmemeye çalışarak Yusuf Aleyhisselam'ı konuşalım bir gün. Üçüncüsü enteresandır. Yusuf Aleyhisselam melik olduğunda kardeşleri yanına gelir. Bünyamin'i de getirirseniz size veririm bundan sonra erza der. Öz kardeşi olan Bünyamin'i de alır gelirler. Hazreti Yusuf böyle bir kırbası varmış. O kırbayla buğdayı alır ölçek ölçek tartar ve ihtiyaç sahiplerine verirmiş. Kırbasını adamlarına diyor ki bu çocukların çantalarına koyun. Şu ufak olan var ya diyor, ufak olan. Bünyamin'i gösteriyor öz kardeşin. Onun çantasına ona haber vermeden koyun. Kırbayı koymuşlar Hazreti Bünyamin'in çantasına. Tam onlar işi bitip de ayrılacağı zaman Yusuf Aleyhisselam demiş ki kırbam kayıp. Durmuş tabii yolcular. Arayın demiş. Siz mi hırsızlık ettiniz? Şimdi bu siz mi hırsızlık ettiniz cümlesi de Yusuf Aleyhisselam'ın bir zellesi olarak kaydedilir. Tamam mı? Siz mi hırsızlık ettiniz? Yok diyorlar biz almadık.
Yusuf Aleyhisselam soruyor orada. Diyor ki sizde hırsızlığın cezası nedir? Soruyor ama bildiği bir şeyi soruyor aslında. Hırsızlığın cezası diyorlar efendim bizde mal çalanın mal sahibinin yanında köle olarak kalmasıdır. Yusuf Aleyhisselam bunu biliyor. Nereden biliyor? Daha küçük bir çocukken çok güzel bir zat-ı şerif Yakup Aleyhisselam babası onu halasına bırakmış. Bak meselenin içine gene girdi girsin. Nasıl anlatmayayım ben? Babası onu halasının yanına bırakmış. Bir müddet Yusuf Aleyhisselam halanın yanında kalmış çocukluğunda. Öyle bir adet var demek ki o zaman. Gün gelip de Hazreti Yakup Yusuf Aleyhisselam'ı almaya gidince hala Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinin abicim Yusuf Aleyhisselam'ın da hayatının daha çocukluğunda bir gömlek başlıyor. Sonra bir başka gömlek önden mi yırtıldı arkadan mı yırtıldı? Sonra bir başka gömlek al bunu babama götür. Bu gömlek Hazreti Yusuf anlatıyor bunu da konuşalım. Halası gömleğini kaldırmış altına dedelerinden kalan bir kuşağı sarmış kıymetli bir kuşak. Gömleği de indirmiş. Yusuf Aleyhisselam çocuk bilmiyor ne olduğunu. Yakup Aleyhisselam alıp da Hazreti Yusuf'u götürürken demiş ki bir saniye dedelerimin kuşağı yok. Ola ki Yusuf'tadır. Yakup Aleyhisselam tacüple Yusuf yapmaz öyle şey bilmez çocuktur demiş. Gömleği kaldırmışlar ki o kuşak Hazreti Yusuf'un belinde sarılı. Hala demiş ki Yusuf benimdir. Ayrılmak istemiyor. O güzellikten ayrılmak istemiyor. Yusuf benimdir demiş. Sonra merhamete gelmiş de bunu ben ettim. Yusuf'tan ayrılmak istemediğim için ettim diye Hazreti Yakup'tan özür dilemiş. Şimdi Hazreti Yusuf bu hadiseden mülhem hırsızlığın cezasının onların şeriatında ne olduğunu biliyor ve Bünyamin Aleyhisselam'ı yanında tutmak istiyor. Onun için diyor ki sizde hırsızlığın cezası nedir? Hırsızın mal sahibinin yanında kölelik etmesidir diyorlar. Arayıp bakınca Bünyamin Aleyhisselam'ın çantasından çıkıyor Bünyamin benimdir diyor alıyor. Bunu da Yusuf Aleyhisselam'a dair bir zelle olarak kaydederler. Bu bir köşede dursun dönelim mevzuya. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya diyor ki git Firavun'a anlat. Hazreti Musa kalkıp gidecek. Orada o anlatta kavli leyyin dediğimiz bir şey var. Hani güzel söz söylemek. Güzelce söz söyleyecek ve Firavun'u davet edecek. Firavun enteresan bir adamdır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Nemrut'un ismi geçmez. Firavun geçer. Niyesini şöyle izah ederler. Firavun bütün o zulmüne rağmen ene rabbukumul ala haşa deyişine rağmen cömert bir adamdır. Cenab-ı Mevla diyor onun cömertliğinin hatırına bak burada bu kadarcık onun adını geçirdi. İlginç işler. Kavli leyin güzel söz söyle diyor. Bu kavli leyin önemli. Haccacı zalim. Şimdi bir şey yapmak istiyorsan yapmayacağım demen lazım. Şimdi normalde daha fazla dağılmaya başladı. Ya dağılsın toparlarız. Haccacı zalim, çok zalim bir zat. Bir gün camiye girmiş. Hatip de delikanlı bir hatip. Hutbe irade ediyor. Haccacı görünce onun zulmünü ona haykırayım diye sert ifadelerle anlatmış falan. Fakat Haccac az buçuk mevzulara da agahtır. Enteresan bir adamdır. Ayrı bahis uzar. Haccac zalim hutbe bitince soruyor hatibe diyor ki sana bir şey soracağım diyor. Sen mi Musa'dan daha hayırlısın? Ben mi Firavun'dan daha şeddat bir adamım? Allah kelimine dedi ki Firavun'a giderken kavli leyyin güzel söz söyle. Ama senin bu yaptığın oldu mu diyor. Bu işleri de bilen birine benziyorsun. Sen mi ondan hayırlısın ben mi öbüründen şeddadım? Ne yaptın sen demiş. Kavli leyin. Sadece kavli leyinle de bitmez aslında. Birbirimizin arasında o konuştuğumuz, aldığımız, verdiğimiz mevzular var ya. Kavli sedid var, kavli maruf var, kavli hasen var, kavli tayyib var da buralara girersen bana kızarsınız girmeyeceğim. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Musa Aleyhisselam vazifeyi almış. Firavun'la görüşmeye gidecek. Kalbine böyle bir zelle düşünce çoluk çocukun rızık nasıl olur falan. Mevla demiş ki dur ya Musa. Kızıldeniz'e git. Peki ya Rabbi. Kızıldeniz'e varmış. Cenab-ı Hak demiş ki paçalarını sıyır, suya gir. Sahilde böyle paçalarını diz hizasına kadar sıyırıyor devletli. Suya giriyor. Asanı vur diyor.
Hazreti Musa böyle asasını vurmuş ki sert, kumun altında sert bir kaya. Kayaya çarpıyor. Cenab-ı Hak diyor o kayayı oradan çıkart. Eğilmiş. Hazreti Musa güçlü bir zat-ı şeriftir. Evet, güçlü bir zat. O kayayı oradan zar zor çıkartmış. Şöyle bir kucak dolusu bir kaya düşün. Almış ve getirip sahile koymuş. Mevla diyor ki asanı kayaya vur. Asa Hazreti Musa'ya Şuayb Aleyhisselam'dan miras kaldığı rivayetler arasında daha evvelki peygamberlerin de kullandığı söyleniyor. Hatta Cenab-ı Hak o elindeki nedir diye Tur-i Sina'da sorduğu vakit diyor ki ya Rabbi o benim asamdır. Ona dayanırım, onunla koyunlarımı güderim, işte onunla çalı çırpı çırpam filan. Niye böyle dediği sorulunca şöyle rivayet ederler. Ya Rabbi seninle konuşuyorum. Azıcık daha konuşmana muhatap olabilmek için. Sözü uzattım. Bu da büyüklerin huzurunda edep dairesi içerisinde bir şey sorulduğu vakit sözü onların nurlu nazarına, onların kutlu sözlerine muhatap olma adına azıcık uzatabilmenin delili sayılmış. Elinde asası var. Asayı diyor kayaya vur. Hazreti Musa kayaya vurunca kaya ikiye yarılmış. İçinden daha sert bir taş kütlesi çıkmış. Cenab-ı Hak diyor ki asanı bir daha vur. Kayaya bir daha vurmuş. O da yarılmış. İçinden çok daha sert bir kütle, sert bir cisim. Cenab-ı Hak diyor ki vur ya Musa. Hazreti Musa bir kez daha vurunca o en içteki taş kütlesi de ikiye ayrılmış. Ve içinde bir böcek. Böceğin ağzında yeşil bir yaprak parçası. Musa Aleyhisselam böyle tacüple bakmış. Şimdi denizin içinde, toprağın altında bir kaya, kayanın içinde bir kaya, onun içinde bir başka kaya, onun içinde bir böcek, ağzında yeşil bir dal parçası, yaprak parçası. Dikkat kesilmiş. Allah-u Teala demiş ki, kulak ver ya Musa. Böcek ne diyor? Musa Aleyhisselam eğilmiş ki böceğin dudakları kıpır kıpır bir şeyler söylüyor. Kulak vermiş. Böcek diyor ki, Subhane men yarani ve ya'rifu mekani ve yesma'u kelami ve yerzuguni ve la yensani. O Allah'ı tesbih ederim ki benim yerimi bilir, beni görür, benim sözümü işitir, benim rızkımı verir ve beni unutmaz. Böceğin dilindeki dua bu. Allah-u Teala Musa'sına bak ben o böceğin bile rızkını unutmazken sen Firavun'a gittiğinde senin çoluk çocuğunu rızıksız mı bırakırım? Ey kelimim diyor ama cevap sert gelmiş. Şimdi hadisenin bir diğer tarafından bakın. Böceğin bu niyazı Evrad-ı Kutsiye'ye, Şah Nakşibend Efendimizin Kudüs'e ruh Evrad-ı Kutsiyesine kadar gelmiş. Ya bu kadar enteresan bir şeydir. Necip Fazıl Kısakürek diyordu ki kader beyaz kağıda sütle yazılmış yazı. Elimdeyse beyazdan gel de sıyır beyazı. Tarih boyunca trilyonlarca, kentrilyonlarca böcek geldi geçti. Ama bunlardan bir tanesi nasipli bir böcek be kardeşim. Çünkü ulul azm bir peygamberle muhatap oldu. Onun nazarına muhatap oldu. O ondan bir şey aldı. O böceğin duası döndü geldi. Evliya-i Kiram Hazaratı'nın zikri şerifinin içinde yer buldu. Bahta bakar mısınız? Nasibe bakar mısınız? Muzaffer Ozak Efendi Hazretleri merhum sohbet ederken bazen şöyle dermiş. Seni fil olarak yaratmayan Allah'a hamd için ne yaptın bugün? Bak Allah isteseydi seni fil olarak da yaratabilirdi. Karınca olarak yaratabilirdi. Biz bazen şöyle düşünüyoruz. Ya insan olarak yaratılmak hak ettiğimiz bir şey kardeşim. Ya, değil mi? Sağlık, sıhhat zaten hakkımız olan bir şey. Rızık vesaire hakkımız olan bir şey. Evlad-ı yal hakkımız. Hiçbirisi hakkımız filan değil. Hepsi onun lütuf ve inayeti sebebiyledir.
hakkımız filan yok. O lütfetti de insan olduk. İnsan olmak için Bezmi Eles'te hangimiz dilekçe verdik? Ya Rabbi ben insan olmak istiyorum ve neticesinde insan olduk. O böyle diledi ve insan olduk. Ama bir insanın ayağının altındaki herhangi bir karınca olabilirdik. Şimdi bak yaz günü görüyorum böyle güneşte güzel kuçular. Korkutepe vardı. Allah rahmet etsin. Köpek demeyin rencide olur derdi. Köpeklerden kuçu diye bahsederdi. Kuçular böyle yatıyor güneşte. Yemek yiyorsun bir restoranın açık alanında. Kuçu geliyor ayağının dibine yatıyor güneşte. Bakıyorsun şöyle. Seni orada yemek yiyen insan olarak yaratan Allah o kuçuyu güneşte gelip senin ayağının dibine yatacak bir hayvan olarak halk etti. Ve istese seni o yapardı, onu sen yapardın. Bir insanın hiçbir şeyi olmasa, sadece insan olarak Mevla kendisine halk ettiği için ona şükretmeye kalksa, ömür boyu başını secdeden kaldırmasa, yine insan olarak yaratılmanın şükrünü ifa etmiş olabilemez. Bir de işin diğer tarafı var. Allah muhafaza. Ve yegulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Öyle bir gün gelir ki kafirler şöyle derler. Keşke toprak olsaydı. Bırak insan olmayı, bırak hayvan olmayı. Keşke toprak, yani keşke yaratılmamış olsaydı. Neyse, bahsi çok uzattık. Toparlayacak olursak. A benim cancağız. Hazreti Mevlana Mesnevi Şerif'te diyor ki, avam rızkın peşinde koşar. Havas, akıllılar Rezzak peşinde koşarlar. Çünkü her insanın rızkı ezelden taksim edilmiştir. Ne yiyecek, ne yaşayacak, ne kadar ömür sürecek vesaire. Hani araba gider, tak kuşa çarpar, kuş düşer. Kudema derdi ki rızkı bitmiş. Rızkı bitmiş garibin. Onun için böyle. Rızkın bittiği gün mevzu bitecek. Şakiki Belhi Hazretlerine atfedilen bir kıssa vardır. Hani İbrahim Ethem Hazretleri de olabilir. Çok mühim değil. Kıssaları dinlerken asıl olan hisseye odaklanmaktır. Hissenin terazisine kendisini çıkartmaktır. O muydu, bu muydu? Böyle olur mu, şöyle mi olur? Şöyle olmaz, böyle mi olur? İsrailiyat mıdır, Urufiyat? Ya boş verin bunları abiciğim. Kıssanın terazisine çıkartın, kendinizi orada bir tartın. Doğru olan şey bu. Şakiki Belhi Hazretleri diye arz edeyim. Bir gün bir dervişle karşılaşıyor. Derviş diyor ki efendim bana nasihat eder misiniz? Sormuş Hazretim. Demiş ki rızık bahsinde ne yaparsınız? Allah bulursak hamd ederiz demiş. Bulamazsak sabrederiz. Ne kadar masum bir söz değil mi? Hani hepimiz gibi. Bulursak hamd ederiz. Bulamazsak sabrederiz. Şakiki Belhi Hazretleri böyle bakmıyor. Diyor ki Belh'in köpekleri de sizin gibi yapar. Tokat. Kalmış aman ya Rabbi. Siz ne yaparsınız efendim bu bahiste? Bulamazsak hamd ederiz. Bulursak dağıtırız. Erkeklik budur. Cinsiyet manasına değil, şahsiyet manasına. Erkeklik, heriflik, mertlik, cömertlik, tevekkül, rıza, adam olmak ahada budur. Bulamazsak hamd ederiz. Bulursak dağıtırız. Var mısınız erenler? Var mısınız erenlere gönül verenler? Var mısınız Rezzak-ı Mutlak'ın o olduğunu bilenler? Ondan gayrının Rezzak olmadığını bildiği için rızık peşinde değil, Rezzak peşinde gidenler. Ah ki ah. Evet. Zehra grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.